Ntawm no kuv lub npe mas nws kuj yog hu ua Txwv Pov nyob ib peej neeg xwb, tiam sis plaub hau dawb paug na. Yog tso tus duab rau nej saib los nej pom, nej tias neeg laus lawm. Tiam sis kuv yuav tham ib zaj dab neeg los yog cov laus thaum ub txoj kab txoj ke saib tsis taus tej tub ntsoj tub ntsuag, saib tsis taus tej saub na. Kuv yuav tham tuaj rau nej mloog, sib cog mloog mus seb muaj nuj nqis npaum li cas rau peb cov Hmoob. Puag thaum ub os, muaj ib tug tub ntsuag niam txiv tuag tag os, tom tom nyem mus ua Suav qhev. Ces Suav qhia saib yaig, ua Suav qhev mus saib qua vaj qua ntxa rau ub rau no. Ces paub lus Suav, txawj saib yaig txawj saib qua ntxa. Ces los lauj, los yuav poj niam ces yug tsis muaj tub, yug tag lawm ob tug tub, ces mus saib qua vaj qua ntxa rau teb rau chaw kom ciaj xeev txwj thiab ciaj xeev laus ncig toj ncig pes lauj. Ces saib saib yaig los, laus laus yuav tuag, ob tug tub hais tias, Txiv, koj laus laus lawm koj yuav tuag, ua li ntawd wb yuav muab koj coj mus tso rau qhov twg? Ces leej txiv txawm teb rau ob tug tub hais tias, Me tub, kuv yug tsis laib leej twg, kuv saib saib yaig, kuv tsuas laib ob tug nyuj no coj los kaw ua nyuj kwv tij xwb. Yog kuv tsis tuag ces cia li na, yog kuv tuag ces tej kwv tij neej tsa tuaj ua dab qhua ua kev cai tag, ces nej muab kuv tus nyuj dub tua, txiav ua ib co txoj hlua, ntswj ua txoj hlua, muab kuv tus nyuj liab tua, xaws daim tawv xaws ua ib lub hnab ntim kuv rau hauv. Neb cab kuv mus hlua tu qhov twg, neb muab kuv pov rau qhov ntawd xwb. Txiv, wb ob leeg xwb, wb ua cas cab tau koj? Tsam wb cab cab koj mus, koj ua tsov koj lam tom wb ne. Me tub, yog puj sim txiv, neb cab cab txiv mus txiv ua tsov txiv tom neb los puj sim tsum los mas mog. Ho yog txiv tsis tom neb los hlua tu qhov twg neb muab txiv pov qhov ntawd, txiv yog niag tuag lawm cav tsis hnov. Ob tug tub kuj hais tias tej zaum txiv yuav tsis ua tsov tom thiab. Ob tug tub, txiv txoj sia tu, hu kwv tij neej tsa tuaj ua kab ke tag rau txiv, txawm muab nyuj tua cov nqaij rau lawv noj lauj. Ob daim tawv txawm muab txiav ntxias ua hlua, tus liab txawm muab xaws daim tawv xaws ntim txiv rau hauv. Kwv tij hais tias kwv mus faus. Ob tug tub, wb txom txom nyem, wb tsis muaj dab tsi rau neb, ces txiv hais tias kom wb luag txiv hlua tu qhov twg muab txiv faus qhov ntawd no ces nej pab thiaj rau nraum zoov ces wb luag xwb. Luag ntawd txog ntawd hlua tu muab faus ntawd kav liam. Txiv nyob txiv ua neej nyob txiv yeej hais ntawd rau wb. Ob tug tub txawm, kwv tij neej tsa muab thiaj kiag rau nraum zoov. Ob tug tub txawm cab lauj, cab cab ncig 12 lub teb chaws no, hlua tsis txawj tu li lauj. Ces cab cab los txog rau Suav teb, tsaus ntuj, muaj ib yim Suav nyob tom ntug zos, yug tau ib tug tub xwb. Ces nkawd txawm los thov, Kwv tij, wb cab kuv txiv tuaj pais ncig teb ncig chaw los txog no ntuj tsaus lawm, wb thov pw tsev puas tau? Ces kwv tij Suav txawm hais no, Tau los pab kwv tij, tshib fam los pub nyab xeeb lais, tshib xeeb los pub nyab lwm os, tshib fam los tshib hwj. Kwv tij, lus Suav mas wb tsis txawj, ces nej noj mov tag ces nej yuav khiav los los yog yuav ua cas? Ob tug me tub, txawj lus Hmoob thiab, hais rau neb nawb mog. Peb lub teb chaws Suav no, txiv huab tais Suav tuag lawm, tshuav niam huab tais Suav ua neej nyob, ces kev peb cov tub mab tub qhe mus zov niam huab tais Suav. Tsaus ntuj zus ob tug ntxhais qhev muab niam huab tais Suav da dej tag nrho, tua kiag niam huab tais Suav los pw ntawm txaj. liab qab ploog, tso kiag ob rab ntaj ntse ntse rau ntawd, nrhiav kiag ob rab ntxuam rau ntawd, nrhiav kiag ob lub tog rau ntawd. Ib hmo no ces lawv sau ob tug tub mab tub qhe mus zov niam huab tais Suav. Sov ces muab ob rab ntxuam ntawd ntxuam niam huab tais Suav kom txhob sov. Ntxuam ntxuam ib hmo, qaib qua lawv yuav kaj ntug, niam huab tais Suav muab ob rab ntaj ntawd tua ob tug tub mab tub qhe tuag, kwv yeej pov tseg lawm xwb. Ces keeb keeb los txog rau kuv lawm hmo no, kuv ib tug tub xwb, kuv yuav coj khiav, neb los los neb pw neb, es neb mus dab tsi los? Kwv tij, txiv tuag txom nyem, cab txiv ncig teb ncig chaw xwb. Ces muab xam wb muab txiv tso rau ntawm koj lub vaj tsawb no, wb pw hauv koj ib hmo tag kis wb mam mus. Yog neb pw hauv no niam huab tais Suav tuaj kees neb, neb laib mus lawm? Kwv tij, mus los kawg wb mus lawm a, ua cas wb pw koj tsev lawm, wb mus ua koj num. Yog li ces pw tau. Yawm Suav kho chaw kiag, Suav nrhiav hmo kiag rau noj, tua qaib kiag rau ob tug me kwv tij noj tsau tsau. 7 moos tsaus ntuj kiag, niam huab tais Suav tuaj kev kiag, ob tug me kwv tij da dej kiag, hais rau Yawm Suav tias, kwv tij na, koj nyob koj saib kuv txiv na, kom txhob muaj dab tsi los noj kuv txiv, wb mus tag kis wb mam los cab kuv txiv mus na. Ua li ntawd, ob tug kwv tij pais txog ntua, niam huab tais Suav pw tug liab qab ploog, muab ob rab ntxuam ntxuam, ntxuam ntxuam ib tag hmo dua, ces tus tij laug khoom sawv ces tus tij laug hais tias, kwv, xav hais tias ob rab niag ntaj no tua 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 neeg los ntshav liab ploog no xwb, kuv tuaj rab ntaj no khov khov, koj muab niam huab tais Suav ua kiag, yog niam huab tais Suav tseem tua koj thiab kuv muab rab ntaj tua kiag niam huab tais Suav ntag. Yog tias niam huab tais Suav tsis tua, tsis cas pees kom ua tag, tag kis wb mus rau mus cab wb txiv mus xwb, koj puas kam? Ub tij laug, kuv mas tuaj tsis tau kiag, koj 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 koj. Ab kwv ntag, ua cas hais thaum twg los peb tias koj koj xwb. Yog li ntawd ces koj tuav rab ntaj koj khov kho no, tso koj ob sab tes tua ob rab ntaj no, tso kuv kiag tso, yog tias tsis tua los puas chawj tua thaum twg tua kiag niam huab tais Suav oo kom tuag kiag ua ke no no. Ua li ntag pob, ua li tij laug, mam ua li koj hais, ua li na. Tij laug hle loo ris, tij laug nkag khav tag caij nkaus niam huab tais Suav lauj. Ces niam huab tais Suav, ntuj teb, tom qab ncuav tub mab tub qhe, tij huab tais Suav sawv lawm lauj, tuaj lauj. Tub mab tub qhe nrov ntwg tua ib ntu rau ib tog tuaj tog tua. Ua li cas? Xov xwm li cas? Tij huab tais Suav sawv lawm, tsuag tsuag ntawm no, rhaub dej yuav mus da nrhiav ris tsho tij huab tais Suav yuav hnav. Tuaj txog, tub mab tub qhe tuaj txog, tug niag kwv tij Hmoob qhuav tawv xwb. Tub mab tub qhe cem, tam tseeb no tam tseeb lawm, peb Suav txawj Suav kws ntau, ua tsis yeej tus muam Nyab Lwj tus qhuav hlau. Peb Suav txawj Suav kws ntawv, ua tsis yeej muam Nyab Lwj tus qhuav tawv. Ua li cas tias huab tais Suav sawv? Qos ncauj kiag, tsis qos ncauj ces ntaj tiav xwb, huab tais Suav sawv lawm. Tub mab tub qhe mus da dej, coj niam huab tais Suav mus da dej os, los txog ntua, muab tij laug da dej los txog ntua, nrhiav kiag ris tsho rau hnav os. Tsis tau, wb coj kuv txiv tuaj hais rau nej tub mab tub qhe, wb yog Hmoob qhuav tawv xwb, wb yuav cab kuv txiv mus hlua tu qhov twg wb mam faus qhov twg. Tsis tau, yog tseem ua hlua tu thiab mas neb ya tau lawm na, tsis pub li ntag. Neb cia li los ua txoj kam Suav xwb, yog tsis ua txoj kam Suav tsis nyob Suav teb mas tsis tau li, ua rog twb ua ntag. Quaj quaj, txiv, cas hlua twb tsis tau tu lawv twb sis ua rog rau wb, wb ua siab muab koj tso qhov no na. Muab txiv faus rau ntawm niag vaj tsawv lauj. Ob tug me kwv tij os, pais nrog Suav ua laj ua kam, ua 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 ces peb Hmoob cia li tsim laib noob neej rau Suav teb lauj. Ces pom tau 1920 ntawd na, ces peb Hmoob cia li sawv vaj rau Suav teb, cia li ua Suav tus vaj, cia li nrog Suav nyob. Ces sij hawm tom qab no 130, peb Hmoob mam li khiav los rau teb chaws Nplog no, mam los tsim noob neej rau teb chaws Nplog no. Peb Hmoob thiaj tawg ua ob pab, mas yog peb Hmoob lub hauv paus neej, ib co nyob Suav teb, ib co nyob Nplog teb, mas yog mus li no na. Nej saib mus thiab nug xov xwm keeb kwm mus li kuv tham no rau nej cov me tub me nyuam. Ces yog dab neeg no muaj lub npe hu ua nyuj ntsuag tsis tuag, nyuj ntsuag ciaj heev pwj, tub ntsuag tsis tuag, tub ntsuag ciaj xeev txwj no na. Nej me tub me nyuam khaws saib lawm tom ntej.